Ke hoʻohiwahiwa ʻia nei mākou lā ʻeā E hui pū i ka waiwai O ko kākou mau kūpuna hala ʻeā Ia hīpuʻu iā kākou i ka lōkahi Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki maila ʻeā Me ke aloha no kākou a pau. Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki maila ʻeā Me ke aloha no kākou a pau. Me ke aloha no kākou a pau. Me ke aloha no kākou a pau. ʻAnoʻai e nā hoa makamaka o ka ʻōlelo ʻōiwi, nā hoa e pili mai nei kekahi i kekahi ma ke kēpau pono o kēia ʻāina kaulana, ʻo ia hoʻi ia kēpau pili paʻa o ke aloha loina, ke aloha ʻāina, me ke aloha ʻōlelo Hawaiʻi. Iā ʻoukou pākahi ko mākou welina, ma ko ʻoukou wahi e hoʻolohe mai nei mai ka hakū o ka mahina ma Kumukahi a hiki loa aku i ke kau hope ʻana ona i ka hālāwai ma Lehua. Aloha nui nō kākou ʻo kēia ʻo Puakea. Kēia ʻo Lolena, aloha ahiahi kāua. A ʻo kāua wale nō kēia ahiahi nā hoa hoʻokipa. ʻAʻole pilikia. Lawa paha. ʻAe, lawa kēlā. Aia ko kāua kōkoʻokolu ma kahi ʻē. Ua. Paʻahana ʻo ia, ʻae. ʻAe, pono ʻo ia hoʻokani pila. ʻAe. A hiki mai ana i kona manawa kaʻawale. Inā ma mua o ka hopena, ma mua. ʻAʻole pilikia. Pehea kāu hana kēia pule? Oh, noho ma ka hale. ʻO ia? Oh, maikaʻi kūpono. Ua hele mākou i nehinei e no ka hōʻike ma Pīhopa. Oh, he aha ia hōʻike? He... No ke, no ke aha? No ka honua, kekahi mea no ka honua. ʻO ia? Lā honua paha. Oh, ʻae, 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 ʻae. ʻO ia nō. ʻAe. A ua hoihoi? ʻAe, hoihoi. ʻO wai ʻoukou? Nui nā poʻe me nā kamaliʻi. Ua noi lākou i nā keiki hele ma laila hōʻike. Oh, ua hīmeni nā keiki? ʻAe. Oh, maikaʻi. ʻAe. He wehi nō no ka honua holoʻokoʻa. ʻAe. E, ua lohe wau kē i ka pō nei. ʻAe. Manaʻo, ua ʻike ʻia kou maka ma ka TV. Oh, ʻae, ʻae. Ua hana mākou i kēlā no ka, no ka, no ʻOHA, ʻae. ʻAe, wahi mea pili i ka ʻōlelo Hawaiʻi wale nō, a ʻAe. pili, ʻaʻole i pili i ka Pūnana Leo me nā kula kaiapuni, pili i ka ʻōlelo Ka ākea. ʻōlelo wale nō, ʻae. Oh, maikaʻi. E. Na Murray kelepona mai iaʻu me ka ʻōlelo, E, ʻike iho nei au iā Lolena. Ua ʻike ʻo ia kou maka. ʻAe, ʻae. A wehewehe mai, ma ka ʻōlelo Hawaiʻi wale nō kēlā hoʻolaha. ʻAe. ʻO, ʻo au, ʻo wai, ʻo Kanoe. Aberegg. ʻAe. ʻEā. A me Kualoha, me ʻo kahi keiki mai Pūnana Leo. ʻO kou ʻehā. ʻAe. Oh, maikaʻi. Kūpono. Kuʻualoha nui. Na Kuʻualoha nui. Oh, maikaʻi. Hoʻomaikaʻi ʻia ʻoukou. Oh, mahalo. Kūpono. Hoʻomanaʻo wau ua ʻano kānalua ʻo OHA. A he manaʻo ko lākou e hoʻolaha kēlā hoʻolaha ma ka ʻōlelo haole. Me ka ʻōlelo i loko, waiwai ka ʻōlelo Hawaiʻi. A ma ka... Nāu i... Na kahi hālāwai, ua hālāwai mākou, na mākou o ka hālāwai i kuhi aku, ʻoi aʻe ka waiwai inā ʻōlelo ʻoe ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, ua waiwai ka ʻōlelo Hawaiʻi. Inā ʻōlelo ʻoe i kēlā ʻōlelo me kēlā manaʻo ma ka ʻōlelo haole, ke hōʻike nei ʻoe i ka waiwai o ka ʻōlelo haole. ʻAe, ʻae, pololei. ʻEā, a mea mai kuʻu hoa, ua ikaika. Me, me ka pono e heluhelu ka ʻōlelo ma lalo iho. ʻAe. He mea hoʻoikaika kēlā. ʻAe, maikaʻi. E unuhi ʻia ma ka haole pū, e. Kala mai. Ua, ua maikaʻi. Hoihoi. A hoʻokani ʻia ma ka hola o ka nūhou. Hola ʻumi o ka pō. O mea mai kuʻu hoa, ah, ʻike ʻia e ka poʻe he nui ʻino, no ka mea, nui ʻino ka poʻe nānā mai i ka nūhou ma ka TV. ʻAe, a ma ka ʻōlelo Hawaiʻi wale nō, e. Maikaʻi. Waiwai. He nūhou nō. ʻAe. A, ʻaʻole wau ʻike inā loaʻa kahi nūhou ʻē aʻe. ʻO kēia Lāpule aʻe, kakahiaka, aia ka lā mua o Mei, ka lā lei, a inā pau kēia ʻolohana o ka poʻe aupuni, e mālama ʻia ana ka papahana lā lei ma ka Piʻolani me Puamana, ʻo Puamana ka ke aliʻi wahine o ka lei, a mālama ʻia ana kēlā papahana inā pau ka ʻolohana. Koe aku. ʻAe, ʻae. No ka Lāpule hiki mai ana. ʻAe. Manaʻolana wau e ʻaelike ana nā ʻaoʻao ʻelua me ka ke kūpono o ka poʻe limahana a me ke kūpono o ke aupuni. Oh, maikaʻi. Yeah. No ka mea, kēlā lā, he lā ʻaha mele. Ma no Uluwehi. Oh, ia pō, ia pō, me Uluwehi mā. Hoʻomaikaʻi ʻia ʻoukou e Uluwehi. Manaʻolana holomua kēlā papahana. Holomua mau. ʻIke nō. ʻAe. ʻO ia wale kuʻu wahi nūhou, he kokoke pau ke kau kula. Paʻahana kēia. Oh, maikaʻi. ʻAʻole hiki ke kali. Hiki paha. ʻEā. Āhea ʻoukou e hoʻomaha ai me ka Pūnana Leo? Ka mahina ʻo ʻAukake. Oh, holo ʻoukou a pau ke kauwela. ʻAe. ʻO ia nō. E nō lā ʻo kahi mahina hoʻomaha. Maikaʻi, maikaʻi ana. Yeah. Well, he hoa kipa ko kāua i kēia ahiahi. Hiki paha ke huki mai i kēlā ipu leo a ʻAe, a hiki nō. Hoʻāʻo. O kala mai, kala mai e nā hoa hoʻolohe. A hiki ʻoe. Oh, me kēia. Inā e moe ana, ʻaʻole paha. He wahine maikaʻi ʻoe. Robin Kalama, mahalo iā ʻoe. ʻO Robin Kalama ka mea kōkua i kēia ahiahi, a he ʻanela ʻo ia. No ke kū nei ʻo ia hoʻopaʻa i ka ipu leo, o lele hou aʻe ʻo ia. Mahalo iā ʻoe ke kōkua. ʻAʻole ʻoe ʻōlelo mai nei ʻoe ʻo kēia makuahine, makuahine paha, he kaikamahine paha. ʻO kēia kaikamahine ma ʻaneʻi, ua kamaʻāina ʻolua, ʻaʻole anei? ʻAʻole. Oh, ua launa mua nō, manaʻo wau, ʻaʻole paha i hoʻolauna kūpono ʻia. Kākou nō ka manawa mua, ua hele mai ʻoe ma ʻaneʻi kipa iā mākou. ʻO Lolena, hoʻomanaʻo paha ʻoe i kēlā inoa ʻo Lolena. ʻO ia paha, ʻaʻole paha. ʻAʻole wau maopopo kēlā inoa ia. ʻO kēia ka pilikia, e Mama. Mea maʻamau, ʻo wau ka waha walaʻau nui, a no laila, hoʻomanaʻo ʻoe iaʻu. Me Lolena, ʻano noho mū kona ʻano ka nui o ka manawa. ʻAʻole paha ʻoe hoʻomanaʻo i kāna mau nīnau. Lolena. Lolena Nicholas. ʻAʻole Yolanda? ʻAʻole. ʻO Lolena. ʻO Lolena i Kenawa. ʻAno poina i ke. Kainawa. Poina. ʻAʻole poina. A ka lehelehe a i hiki ke ʻōlelo maikaʻi. Mahalo. Ua hele paha a maʻa ʻo Lolena i ka puana ʻana i kēlā inoa. Lolena, Lolena. A pono paha e hoʻolauna iā ʻoe iho i ka poʻe hoʻolohe, hiki ke ʻōlelo mai ʻo wai lā kēia? ʻO wai lā kēia? ʻO wai lā ʻoe? He aha kaʻu mea walaʻau? Oh. Haʻi mai kou inoa? A, kou inoa, ko ʻāina noho. Koʻu inoa, Eliza Malupo Lang Lang Chung. Chung. No Pake, ʻae? ʻAe. A no hea mai ʻoe? No Kahakuloa. ʻAe, aia nō ma Maui. Maui. Kahakuloa, Maui. He wahi ʻoawa. ʻAe, he ʻoawa nui, ʻeā? ʻAʻole, liʻiliʻi. ʻO ia? Oh. Narrow. ʻAe, ʻano haiki kona ʻano. Haiki, haiki. ʻEā. He ʻoawa kēlā. ʻAe. ʻAʻole kēlā he ʻāina. He ʻoawa wale nō. ʻOawa. No ka mea. Nui ka pōhaku. Noho nō mākou i loko. Now, i kou kipa ʻana mai ma mua, ua nīele mākou kekahi mau mea, akā nui nā nīnau i koe. Pili ana iā ʻoe. ʻAe. He wahine hoihoi hoʻi ʻoe. He aha kēia nīnau? Ua manaʻo au e nīele iā ʻoe pili ana i kou wā i noho ai ma Kahakuloa. A ʻehia ko ʻoukou nui ma kou ʻohana? Mm. Ko mākou ʻohana ponoʻī, ʻelima keiki kāne, brothers. ʻAe, ʻae. A ʻeono. Kaikamahine o? Yeah, kaikamahine. But, ka mā, koʻu māmā, kona pōkiʻi. ʻAe. He makuahine ʻo ia. Launa me koʻu pāpā. ʻAe. He poʻo. Loaʻa hou mai. Loaʻa ka punalua. He punalua ʻo ia. ʻAʻole. ʻAʻole, kona pōkiʻi kēlā. Oh, Her ʻeā. own sister. ʻAe. A The baby sister. Noho pū lāua me kou pāpā. A no laila, he mau. ʻAʻole wau maopopo because nui wau ua lāʻau mai koʻu māmā iaʻu. Oh, ʻaʻole ʻoe i ʻike i kou wā ʻōpio? ʻAʻole, ʻaʻole wau i hānau but no koʻu nui ʻana, pau lākou i ke hele. ʻO ʻoe ka hope, ʻo ʻoe. Yeah, ʻo wau ka hope loa i loko o kēlā wale. Akā, ʻo ʻoe ka hope loa i hānau ʻia ma kēlā ʻohana ma ka ʻaoʻao o kou makuahine ponoʻī? ʻAʻole. He mau Koʻu pōkiʻi? pōkiʻi. Ah, hoʻokahi ou pōkiʻi? Yeah, Cecilia. Ah, ʻo ia. ʻO ia ka muli loa? ʻO ia ka muli loa. Akā, ua noho lōʻihi ʻoe ma laila a hele aku kekahi o nā kaikuaʻana. Mai koʻu hānau ʻia mai a piha wau 23 makahiki, A ua. Puka wau mai kēlā wale mai. Male a hele aku. ʻAʻole wau i male koke. A, puka aku. Puka wau, hele i waho, nānā. No laila, 23 makahiki kou noho ʻana ma Kākuloa, a he, hiki ke ʻōlelo, he aha ke ʻano o ko ʻoukou hale ma laila? Hale? ʻAe. E kinohi? ʻAe, ko ʻoukou. No mākou i loko o ka hale pili. ʻO ia nō. A pehea ka. Kēlā manawa ʻaʻole loaʻa kēia ʻano hale. Kēia hale lāʻau. ʻIli hune. ʻEā. Pili. Na wai, na wai i hana a mālama kēlā hale pili, no ka mea, pono e No hoʻomau. koʻu poʻe brothers, lākou kahiko, eh, maopopo lākou ke ʻano o ka hana ʻana. And koʻu pāpā ʻōlelo iā lākou, hele ʻohi pili! A ulu ka pili ma Kahakuloa? ʻAe, ulu. Ulu wale. Ulu. ʻAʻole hoʻoulu ʻia, ulu No, wale. no, ulu nō lākou. ʻEā. Ulu wale. Ulu, ulu. So, kuʻu pāpā ʻōlelo, lākou hele kiʻi, so hane. He aha ka mea hana ʻia me kēlā? A. Hoʻomaloʻo a i ʻole. E maloʻo. Maloʻo ka pili. ʻAʻole maka. Ua pau ka pili i ka maloʻo. Kau ʻia ma kahi wahi maloʻo a kali. Yeah, you know, hele kuʻu poʻe brothers kiʻi. Kiʻi, ʻo ia nō. Because, and then, ʻōlelo kuʻu pāpā i ke ʻano o ka hana ʻana, eh. Ua maopopo i kou pāpā. Kuʻu pāpā, Pākē. ʻAʻole Hawaiian. ʻAe. Akā, ua ʻike ʻo ia i ka hana i ka hale pili, kēlā pāpā. Yeah. ʻO ia. And then, um, the foundation, bamboo. Ke kahua ma lalo iho? Yeah. ʻAe, ʻo ia. Ka ʻohe, no what? ʻAʻole kēia ʻano papa. No laila, i loko o ka hale, he papahele ʻohe ko ʻoukou. Oh, ka fa, Kēlā kahua. The side, ke ʻano ka kū ʻano ka hale. ʻO me ka ʻohe. Oh, ke, ʻeā. Me ka ʻohe. Bamboo. ʻAe, ʻAʻole papa. ʻAe. He ʻohe. He ʻohe nō. Nui, nui ka ʻohe, eh, mākou hele kiʻi, eh. Nui ka ʻohe a me kuhi mākou hele kiʻi. A lawe mai a hoʻomaloʻo. Ka pi. Lākou hana ka foundation o ka hale. Ke kahua. So, yeah, ke kahua. Then kiʻi ka pili. ʻAe. A kēlā manawa, ʻaʻole poʻe maopopo kēia mea he twine, he line, or he string. Ka mea hana ʻia me ka mea, wili ʻia. Lino. Lino. Lino, sasa. Oh, ulu ma kēlā wahi, ua ʻike wau, ulu a hewa ma ʻO ia, ʻo ia ka, ka, ka. Ka lōʻihi o kēlā, aho. We call it lino. Lino. Green. ʻAe, a kiʻi ʻia. Kēlā mea, mālama mākou ke kaula, eh? A, ʻo ia. Uaua, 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 ʻaʻole hiki ke moku. Oh, no maikaʻi no ka hoʻopaʻa ʻana. Oh, yeah, a wili, ke pili, ke pili ke hana ʻia nei ka hale. ʻAe. Now, ke ʻōlelo ʻoe ʻo ke, ka, ʻo ka foundation, ua hana ʻia me ka ʻohe. Ke ʻōlelo nei ʻoe no ka papa o lalo a i ʻole no ke kino o ka hale? He aha kēlā mea ʻo? Ka papa o lalo, ma nā ʻaoʻao pau. He ʻohe. He ʻohe. He aha ka mea o lalo o ka hale? O lalo iho? Kūkulu ʻia ma luna o ka. Ka ka lepo. ʻAʻole hiki ke kūkulu no ka pōhaku. No ka lepo. ʻO waiho nō ka papa ma luna o ka lepo? ʻAe. Akā, ʻaʻole ʻoukou i moe mai. Pau a uhi. Uhi ka ka lauhala. He moena pa? Ah. Kuʻu mama akamai i ka nala moena. ʻO ia. Nui ka lauhala. Mākou i hele hana ka lauhala. So kuʻu mama nala ka moena. So nala hoʻokahi moena, wehe nui ka papa. Nala hou kekahi moena, i mea no mākou ʻehi ai. Nala hou kekahi moena. Me hiamoe wale nō. Kēlā moena ʻaʻole hiki iā mākou ke ʻehiʻehi. Kēlā moena mo hiamoe. ʻAe, ʻae. ʻAʻole hiki. Ka mea holoholo ʻia ma luna Yeah, that's right. ʻAʻole mākou, ʻaʻole hiki iā mākou ke, no kēlā moena no mākou hiamoe. Ah, e, i hea kēlā moena i ka lā? Pono e ʻopiʻopi paha. ʻOpiʻopi. Hoʻokaʻawale. Hoʻokaʻawale. ʻO ia, kau ʻia ma ka paia o ma luna aʻe paha. Kēlā manawa, ʻōwili e. ʻAe, ʻōwili, ʻōwili. Kau ma luna o ka. Kūkulu, kūkulu i luna. Kūkulu, si i mau pololoi pū, ʻaʻole, ʻaʻole me. ʻO, ʻae, ʻae, ʻae. A pehea, ʻehia lumi o loko o kēlā hale? Hoʻokahi wale nō, but lumi nui. ʻO ia. Kākou a pau. Kēlā ʻano manawa, ʻo wai ka mea ʻōlelo hana i separate kēia, separate kēia. Hoʻokahi nō lumi. A noho pū ʻoukou. ʻEā. Pehea ka nui o loko, ka nui o ka hale? Ua nui a lawa no ʻoukou. Oh, oh, yeah. ʻEā. So, he mau kapuaʻi nā ʻaoʻao pākahi. Ua kuea, ua ʻololaha, he aha ka, ke kino o kēlā hale? Ke nīnau mini ʻoe i kēia ʻano nīnau, it gotta be square. Oh, kuea? Kuea wale nō. ʻO ʻoe wale nō ka i ʻike mai i kēlā ʻano hale, ʻaʻole wau i ʻike. No ka mea. ʻO wau ka hūpō. A laila, pono nā mea a pau ke ʻoe waiho, ʻaʻole ʻoe hiki ke loaʻa oblong kind, ʻaʻole kūpono. Kuea wale nō ka pono. Yeah, so hana kēia, he aha lā in the square in Hawaiian, ʻaʻole wau maopopo. Kuea. Kuea. Square. Katu. ʻAe, ʻo ia ka pono. A i hea ko ʻoukou hale? Aia nō ma kahakai, ma, ma kula, ma uka? A, kokoke i kahakai. ʻO ia. A, you know, maybe hoʻokahi haneli kapuaʻi paha. ʻO ia. A, ke, ai. Ka mamao. No, ka. Ka pili kai. Kahakai, ka kahakai. ʻAe, ʻae, ʻae. I kahakai, a piʻi mai ʻoe wahi ʻāina mea, a. ʻAno pālaha ko ʻoukou wahi. A laila, loaʻa ka pālahalaha. Yeah. Yeah. ʻO kou wahi hale kēlā. A ua hoʻoulu ʻoukou i ka ʻai, ka noho ʻana ma Kahakuloa, ua hoʻoulu ʻoukou i ke kalo. Oh, yeah, ka kalo. Ka kēlā mea, kēlā kalo, ʻaʻole ʻoe hiki ke ʻai until 12 months? 12 mahina. Ka makahiki holoʻokoʻa. ʻAʻole hiki ke kiʻi ke kalo. ʻEhia o ʻoukou loʻi? ʻAʻole he loʻi hoʻokahi inā pono e kali hoʻokahi. Loʻi but ia loʻi aku, ia loʻi aku, ia loʻi aku. He kaupapa loʻi. Yeah. ʻAʻole hiki hoʻokahi wale nō. ʻEhia Couple of loʻi. Maybe you know, step by step. ʻAe, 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 a oʻo mai, o pala mai kekahi. Ia loʻi a kekahi loʻi. Kanu akula ʻoe, pau kanu akula ʻoe, loʻi kalo, ʻeā. A ua kōkua ʻoe ma ia hana kanu kalo? A maʻa ʻoe i kēlā hana? ʻO ia maʻa. Ka me ka male hoʻi ka kuli. Pohō ʻoe, pohō ʻoe ka hele ʻana i loko. A i kēlā ʻano i loko. ʻAʻole. Ua palupalu ka lepo. ʻEā. E hiki ʻoe, iho ʻoe i lalo. A he keiki liʻiliʻi paha ʻoe. So, no ʻoe kanu kalo you gotta hoʻopuʻepuʻe. Hoʻopuʻepuʻe means ʻAe, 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 hana kēlā ʻano puʻu ma luna o. Hana, hana me kēlā. A hiki ʻoe ke kanu i ka huli. Ma loko. Kanu i ka huli i loko o kēia mea. So, Puʻe lepo. Yeah. A puʻepuʻe kahi o lepo. ʻAʻole wai i loko o ka... Ha? ʻAʻole. ʻAʻole, ʻaʻole. ʻO ia, he kalo Wai liʻiliʻi wale nō. ʻAʻole hoʻokahe ʻia. No. ʻAʻole loʻo ka wai. Loʻo wai, wai liʻiliʻi wale nō. Because eia kēia mea, ʻaʻole hiki ke melt. Ne pau ka lepo te he te hele, eh? ʻAe, ke nui ka wai a hele ana ka lepo. Aia. O, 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 i. ulu. A Maikaʻi, paʻa. Maikaʻi. A laila O kahe nui ka ka wai. wai. Oh, no, i ka hoʻomaka ʻana, ʻaʻole hiki ke hoʻokae ka wai. O lilo auaneʻi kēlā mau huli. E pau ka lepo i ka lilo. Kū wale wale nō kēia huli. ʻAʻole hiki ke hoʻopuʻepuʻe ka lepo. So, ne ulu, ulu kēia huli. ʻAe. A loʻo mai ana ke kalo, a a laila pani ʻoe i ka makawai, a hoʻopihi i ka wai. Ah. So, hoʻopihi i ka wai, uhi i ka, i kēia Kēia kalo. Kēia huli. ʻAe. ʻAʻole kalo, huli. Ke, ke kali nei ʻoe i ke kalo, ʻeā. Yeah, ke kali nei hoʻi, but ka, ka huli. A ua loaʻa mau ke kalo iā ʻoukou? Ua ʻohi ʻia ka nui o ka manawa, loaʻa mai Loaʻa kau? mau, loaʻa mau, loaʻa mau. ʻO ia. Hāʻawi na ka puaʻa ʻai. ʻO ia nō. Too much no ka ʻai. Nui ke Nui koena. loa. Nui. Ua he ʻāina wai maikaʻi ʻo Kākuloa, ʻaʻole anei? ʻAe. Maikaʻi kēlā kēlā wai. wai. Ka wai, ʻaʻole lawe, hiki ke lawe ʻia na ka plantation. ʻAe, no ka ʻAʻole mea, hiki. loaʻa kēlā kuahiwi ma hope pono. Yeah. Inā ua hiki, mamake lākou huki aku, ʻaʻole anei? ʻAʻole hiki iā lākou ke lawe i kēlā wai. Till now. ʻAe, akā, walaʻau mau lākou i kēlā manaʻo huki i ka wai. ʻAʻole hiki. ʻAe, maikaʻi. A ʻai wale nō i ko ke akua makemake. But still wau ʻōlelo ʻaʻole hiki ke hiki ke lawe ʻia. It takes an ʻAe, ʻae, nāna engineer that knows the in and out. Hana mai lākou i kā lākou mau material thing, the pump and everything, and lawe aku ka wai. Otherwise, ʻaʻole hiki. ʻAe, ʻae. ʻAʻole hiki ke lawe i ka wai. Hāiki ʻo Kākuloa, akā lōʻihi kēlā ʻoawa, ʻeā? ʻAʻole. Ua. ʻAʻole koʻu. ʻO ia? ʻE. Ua manaʻo au e piʻi i uka, a pili, a he aha lā, mamao kēlā wahi e piʻi ai. ʻAʻole. Pehea ʻoe i ʻike i lōʻihi? Ua hele wau ma kahi hapa wale nō, a kuhi ʻia, oh, mamao loa ka hopena, hewa paha kuʻu alakaʻi i kuhi mai. A lōʻihi loa a se pihi ke kuahiwi. He wao akua kēlā, ʻaʻole kuleana kākou ma luna. ʻAʻole ʻoe i piʻi a pinepine i kēlā wao akua. ʻO ko mākou wā liʻiliʻi. ʻAe. Hele, hele a ʻaʻole hiki iā ʻoe ke hele, ʻaʻole wahi, ʻaʻole wahi e hiki ai ke hele. ʻO ia? Yeah. So hele ʻoukou kēlā wahi. Mākou hele. E kapa ʻia, kapa ʻia kēlā he wao akua. A, Kēlā wahi o uka loa. ʻAʻole, ʻaʻole pili, mākou pilikia. ʻAʻole mākou pilikia. Hele mākou ka, no, no mākou no Malile, yeah. See? Piʻi mākou i ke kuahiwi ʻaʻole ʻoe hiki ke hele hou. ʻO ia? Yeah. Mākou hele. Pehea, ua kanu ʻia ke kalo i uka loa i kēlā wahi? ʻAʻole, ʻaʻole. ʻAʻole ʻoe hiki ke kanu i ka kalo i uka loa o ka kahawai. ʻAʻole lawa paha kahi palaha. ʻAʻole hiki. ʻAi wale nō i kai. ʻAe. Ka palahalaha ka ʻāina, eh? Palahalaha ka ʻāina i hiki ke kanu. Ua kanu ʻoukou i ka ʻuala kekahi? ʻAe. ʻO ia? ʻAe. Ka ʻuala, ka pū. Oh, ʻeā. Ka pū. He aha hou aʻe kā ʻoukou mea i kanu ai? A, nā ʻano ʻai. Koʻu pāpā. ʻO nāna i kuhi mai iā ʻoukou ka mea e kanu ai? E, nāna ʻoe kiʻi kēia mau mea pau ʻo ia ʻōlelo, ʻoe ke ʻai ke kanu, kanu, ulu, hoʻomaikaʻi ke Akua, kupa ʻai ʻono. A pehea, ua hele ʻoukou kahi manawa a ʻohi mai i nā mea i kanu ʻole ʻia, nā mea ulu wale? ʻAʻole ʻoukou kiʻi i ka ka pākai, ka ʻāheahea, nā mea, nā lau ulu o ka wao. ʻAʻole mākou hele kiʻi i nā ʻano lau like ʻole. Ko mākou mea he wale nō kiʻi ai ka lūʻau. Oh, mai loko mai o ka loʻi. ʻAe. A, mai loko mai o ka loʻi. Mai ka kalo mai. ʻAe, ʻae. Ulu mai. A, ka. Watercress. Oh, hoʻoulu ʻoukou i kēlā? Oh, yeah. Oh, yeah. He aha ka ʻōlelo? Hoʻoulu. Watercress. Hoʻoulu. ʻO leko. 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 ʻO ia ka ʻōlelo. Watercress. ʻAno hoʻomanaʻo. He aha ka ʻuala, he inoa ko ka ʻuala? Ka ʻuala. ʻAe. Ka ʻuala ka ʻano ʻano ka ka ʻuala ʻeā. There are different kind kekahi. Loaʻa nā inoa i kēlā mau ʻano ʻuala. Loaʻa ka inoa no nā ʻano like ʻole. A, ʻano poina wau. ʻUala hua moa, ʻuala keʻokeʻo, ʻuala nika. ʻO ia. Wow. E nā ʻano. Makou loaʻa kēlā ʻano ʻuala kanu. ʻEā. ʻOno. A pehea ʻoukou i ʻai ai? Ua ʻai, ua kahuumu ʻoukou? Kālua ʻoukou i ka ʻuala? Ua paila paha? A kuʻi paha i poi ʻuala? ʻAʻole, i ka ʻuala, ka ʻuala ka ia. ʻAe. ʻAe. The yams. Yam paha he aha lā, yam. Kēia manawa kapa ʻia he yam. Kēia ʻuala, ʻuala. ʻEā. Kupa. Kupa nō i loko o ka wai. Yeah, ʻo nā ʻaʻale a kupa ka kalo. Ka wā ka ʻuala. Kupa pū with it. Oh. Ua moʻa koke ana e ka ʻuala. ʻAe. Yeah, yeah. You got it. So. So kupa ʻia i loko o kahi ipu. Yeah, kupa, kupa ʻokoʻa ʻoe. ʻAʻole kupa i pololoi ʻoe nei. ʻAe, no ke kalo. No ka kalo lohi. Yeah, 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 yeah. Ka ʻuala, me ka ʻuala. ʻEmi ʻole palahē. Ua, ua kuhi mai ko kākou hoa ʻo Robin ke hiki mai nei ka hapalua hola. No laila pono e hoʻokū no ka hoʻokahi minuke a mahalo aku iā Grace Pacific Corporation na lākou e kākoʻo mai nei. A ʻo, ʻo Nākila Steele ka hoa kipa o ka pule aku nei a mahalo hou iā ia. Ea, eia lā ka hapalua hola. Aloha e Hawaiʻi, ʻoi nei ia ka hola ahiahi hapalua hola ʻehiku, 7:30 PM. Hui, ʻo Aunty Malia Craver kēia. Ke hoʻolohe nei ʻoukou iā Ka Leo Hawaiʻi ma KCCN, Honolulu, 14 20 AM o ka lēkiō. Ua hoʻi mai kākou. Ua ola ma ka lēkiō. Ke ʻōlelo nei māua ʻo Malu Pōlamlang, ʻae, he keiki nīele wau. Pololei, ʻeā. Po koʻu ʻano. No ka mea, kēia mea o ka nīele, nui ka poʻe ʻaʻole mamake. ʻAe, ʻike wau, he hewa nō ma kekahi wahi. Akā, Ma kekahi maikaʻi, e? Ma kekahi maikaʻi no ka nīele. Get our mind wide. Get broad. ʻAe. Laulā. Ne ʻoe nīele, I give you the answer. Oh, mahalo e kēia. I'm not ashamed. ʻO ma kēia papahana. E ka wau hilahila, nīele mai ʻoe a haʻi aku iā ʻoe ke answer. ʻAe. ʻAe. Ma kēia ʻano papahana, ʻo ia ka hana waiwai, inā nīele aku wau a hāʻawi ʻoe i ka ka pane, he ʻike nō ka mea e hoʻolaha ʻia nei a nui nā haumāna aʻo mai mai kēia ʻano kamaʻilio ʻana. No laila, mahalo wau iā ʻoe i kou ahonui. Pehea lā ʻoe e Puakea. Pehea lā wau? Yeah, i makemake loa ai ʻoe iaʻu a walaʻau i nūnū kēia. No ke aha? Oh. Maikaʻi, he waiwai kāu. He wai, he nui ka waiwai maiā ʻoe mai. Pololei kāna e ʻōlelo nei, ʻO ia kaʻu kumu e nīele nui ai iā ʻoe a hōʻolu i ka walaʻau, no ka mea, he ʻike nui kou. ʻAʻole loaʻa kēlā ʻano ʻike iaʻu. Ma ka walaʻau Ka ʻike o ke aha? O ka wā ma mua. ʻAe, kou wā ʻōpio, ka hana pono a ka Hawaiʻi noho ma kuaʻāina, ka hana pono i loko o kahi ʻohana like me kou ʻohana. He ʻike waiwai kēlā, a nui ka poʻe ʻōpio kēia manawa, nele i kēlā ʻano ʻike. A ma hea e loaʻa ai? Ma ka puke paha? Ua kākau ʻoe i kāu puke? ʻAʻole wau kākau, ua kākau ma ʻaneʻi. ʻAe, no pehea e kiʻi ai kēlā ʻike? Ma ka walaʻau. No ʻo ia kaʻu kumu e nīele nui ai iā ʻoe. He wahine waiwai ʻoe ma ka ʻike, ma ka. Waiwai ma ke aha? Ma ka ʻike. ʻAʻole. Ma mua iho o kēia papahana, ua nīele wau iā ʻoe kahi mea poina iaʻu. Pehea ʻoukou i kiʻi ai i wahi mea ʻai? A ua ʻōlelo ʻoe e pili ana i ka ʻoʻopu me nā mea o kahawai. ʻAe. A pehea, e hiki paha ke ʻōlelo hou mai iaʻu ʻano kāpekepeke kuʻu hoʻomanaʻo ʻana, a he aha kā ʻoukou mea i kiʻi ai mai kahawai mai? He aha kā mākou mea e kiʻi ai mai ka kahawai mai? ʻAe, no ka ʻai ʻana. ʻO ia hoʻi kaʻu i ʻōlelo ai iā ʻoe, ka ʻoʻopu, ka ʻōpae ʻōhaʻa, ka ʻōpae, ka nāpili. Nui nā ʻano ʻoʻopu ma Kahakuloa, ʻo hoʻokahi ʻano. E. A, hoʻokahi e, ʻoʻopu, he ʻoʻopu kēlā. Nāpili, ʻokoʻa nō kona. Nāpili kēlā. A he hoʻokahi ʻano ʻoʻopu aku kekahi, they call it he ʻowau. ʻOwau. ʻO ʻekolu ʻano. Oh, ʻaʻole mākou ʻai kēlā. He aha kona ʻano? He. Kona ʻano. Nunui. Yeah, but funny feeling. Kalakala. Oh, kalakala ka ʻili. Kalakala ka ʻili. He ʻowau kēlā. Oh, ʻaʻole ʻoukou ʻai kēlā. ʻAʻole mākou kiʻi kēlā mea. ʻAi ʻoukou ka nāpili? Oh, yeah. Me ka ʻōpae ʻoe haʻa. Ka ʻōpae ʻoe haʻa. He ʻono nō. Ka ʻōpae kēlā. A ke loaʻa ka ʻōpae, pehea ʻoukou e ʻai ai? He aha ke ʻano o ka ke kupa? Kupa. Kupa. Kupa maloʻo. ʻAʻole kupa ma ka wai. Ah. Oh, wiliwili. Wiliwili, ia. Wiliwili, a moʻa. Ma luna o ke ahi, ʻaʻohe naʻe wai i Ma ka loko. ipo hao. I ka o ke wahie. Oh, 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 ʻae, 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 ʻae. ʻAʻole loaʻa ke kapuahi. ʻAʻole maʻamau ka mea kapuahi. Ua ʻike wau iā Kahakuloa, maopopo iaʻu, ʻaʻohe ʻAʻole paipa. mākou maopopo ia mea he kapuahi. Hele, hele, hele kiʻi wahie. Hoʻihoʻi mai. Nui ka wahie. The best wahie iā ʻoe kiʻi ai ka kuawa me ka kiawe. ʻO ia. Ua ua. ʻAʻole pau koke, ʻaʻole Pau koke ka ʻai a me ke ahi. ʻAe. So, mākou hana kapuahi. Ka ipu hao. Kupa. A, ʻo ia. Na wai i hoʻā ke ahi? Na wai e Na mālama? mākou nō. ʻO ia, na nā keiki kekahi, ʻaʻole na nā mākua. See, you gotta get pulupulu. ʻAe, he aha ke ʻano o ka pulupulu? ʻO We mea. call it twigs. ʻAe, Ua hele pulupulu nō. mākou kiʻi pulupulu, you know, the, the little twigs of the guava. ʻO, ʻae, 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 maloʻo, mea maloʻo. Maloʻo, malama, pulupulu that. ʻAe, ʻae. Ui, e pulupulu kēlā. A hoʻā ʻoe, and, a, and. Kā mākou mea kēlā, pulupulu, he pulupulu kēia mākou. Loaʻa kēlā, he aha kēlā? Koe ahe. Yeah. Kūkae pele. Kūkae pele. He aha ke ʻano ke kūkae pele? A. Kūʻai ʻia ma. Ke ʻano box. ʻAe, ʻae, ʻae. Oh, no. First that came. ʻO kēlā mea, me ka pahu. Oh, hiki ʻoe ke ho. Koe ma ka, yeah, ma ka. Ma ka pōhaku, ma ka paia, ma kou kāmaʻa i nā loaʻa kou kāmaʻa. Kēlā ʻano. ʻO ia ke ahi o kēlā ʻano manawa. Kūʻai ʻia ma waho a lawe ʻia mai, ʻeā? ʻAʻole ʻoe ʻike kēlā hana me ka ʻaulima me ka ʻaunaki. Ua aʻo ʻoe kēlā ʻano, ʻo ia ka, mai ka wā hala loa aku. Inā noho ʻoe ma kuaʻāina loa, hiki ʻole ke kiʻi ke, a laila. A kūwili ʻia, ʻaʻole kūwili, wiliwili wale kēia ʻōpae ʻoe haʻa ma luna o ke ahi. E wiliwili maloʻo. Wiliwili maloʻo? E, wiliwili maloʻo i loko o ka ipu hao. ʻAʻole pili i ka ipu hao. A, ʻaʻole, because u holo ia kula ʻoe, e? I loko o ka wai maʻemaʻe. Kela, kela wai i loko o ka mea, a ka wai nō hoʻi kēlā. O, lawa kēlā wai e hoʻomoʻa. Ah, ʻo ia. Hoʻomoʻa, hoʻomoʻa. Hoihoi. Because ne moʻa. ʻUlaʻula. ʻUlaʻula. O, a ʻike koke ʻoe. A pēlā ʻoukou i hoʻomoʻa ai ka ʻoʻopu, like loa me ka. O, lowalu mākou. Lowalu i loko o ka lāʻī. Lowalu kēlā. ʻAe, me ka lāʻī. I ka lāʻī, ho wax paper. Ia ma. So, a so mākou kanu nui ka lāʻī e. A puni ka hale. Yeah! Lāʻī. So, hoʻomoʻa mākou i loko o ka lāʻī. Pehea, ʻo kau ma luna ka nanahu? ʻAe, ʻo ne ʻoe kupa ana something like that, ke pakini, ʻAe. A kau ʻoe kēia kēia ʻoʻopu mai ia. Ma luna. O, o, o. A makaʻala ʻoe, a maliu ua, ua pāpaʻa maila paha ka, ka, ka lāʻī a hoʻohuli. So, nā lāʻī hana mānoanoa, ʻaʻole hana lahilahi. Hoʻokahi, ʻelua lāʻī. ʻAʻole. A na ko ʻoe ʻewalu. ʻO ia nō. Wahī maikaʻi ʻoe me ka lāʻī. Why I say so because Mānoanoa. Paʻa ka mea e, yeah. ka mahu i loko e. Paʻa ka, nā mea pau i loko, ʻaʻole hū. Ah, ʻo ia. Ah, ʻo ia. A moʻa koke Kela me wela kela paha e, paʻa i loko e. Oh, akamai ʻoukou. A pehea, paʻa ke kai i loko o ke kai, Ah, nā ʻo kulu iho ia. kona kai. Ah. A ne ʻoe kiʻi e no ʻehā wale nō lāʻī e, a pau te heleleʻi. Ai, ia. Pau te heleleʻi. A kekahi, ua nīele wau iā ʻoe e pili ana i ka ʻopihi, a ua wehewehe mai ʻoe, ʻelua ʻano o ka ʻopihi. Hiki ke? Ia, ʻelua ʻano ʻopihi ma kaiaulu ka ma kuʻukuʻe. A he aha? Ma kaiaulu loʻo ia ʻai i nui o ka pali. Yeah. But ka ma kuʻukuʻe ʻai waho, ʻai waho. ʻAi waho I ka mea i kai melemele, o. ka iʻa ʻoe. Yeah, ma kuʻukuʻe kēlā. Kape ʻia, a na wai i hele kiʻi i ka ʻopihi, na ʻoukou keiki? Na mākou nō hele kiʻi. ʻO ia. Mākou hele kiʻi me pau kūʻai. ʻO ia. Kūʻai. Kūʻai ʻia ka ʻopihi ma yeah! ka waho ala. A, i kou Lawe ʻia, lawe ʻia i Wailuku. ʻO ia nō. Kūʻai. Poʻe nui ka makemake ʻai kēlā ʻano i ka ʻopihi e. Pehea ʻoukou hoʻomaʻemaʻe ai? Ua clean hoʻi ʻoe. Me ke ma ka puna. No, Me ka i no iwi ka ʻopihi ma kaiauli. ʻAe. Asa, asa, asa iwi ʻoe clean. Asa we not clean with a spoon. A me ka iwi o ka ʻopihi. A me ka iwi nō, yeah. Clean ʻoe a pau, so ne pau, holoi. I loko o ke Kakakaka ʻoe i loko o ka wai paʻakai. Ah, ʻo ia. Hana ʻoe wai paʻakai. Hana ʻoe i ka wai paʻakai, take like pū ma ka kai. ʻAe, ʻae. Yeah. Ka maʻemaʻe kēlā wai paʻakai. So, holoi ʻoe a pau because hihilo nō ʻoe nui ka lila pōhaku heleleʻi, yeah. Oh, oh, i loko o kēlā iwi o ka ʻopihi, ʻo ia. Must, it's must you have to clean. Otherwise, He ʻino. Nui ʻino ka pōhaku. Nau, nau ʻoe ka pōhaku a. That's right. That's right. You must hoʻomaʻemaʻe i kēia mea. But kahi poʻe, ʻaʻole only one time, ʻaʻole hoʻomaʻemaʻe three times. A maʻemaʻe maikaʻi. Maʻemaʻe kēia ʻopihi. ʻAe, maikaʻi. ʻAʻohe wahi pōhaku loʻo. Hiki ʻoe ke ʻoko mai loko o ka wai paʻakai. Wai, wai paʻakai. Mm. Mamake waiho, a waiho nō i loko o ka pahuhau. Hoʻokahi pule. Mau nō ka maikaʻi. Mau nō. ʻO ia nō, ma muli o kēlā maʻemaʻe. Yeah. Mau nō. Ne ʻoe mamake kiʻi, kiʻi ʻoe kūpono nou e ʻai ai. ʻAʻole ʻoe. ʻAi a nui, ʻaʻole hiki ke ʻai a pau. Yeah. ʻAʻole hele hoʻopā ma kou lima. Oh, I ka puna. Yeah. Yeah, ʻaʻole i see. Oh, hele ia lepo paha ma muli Me o ka ka lima. lima, I don't know, ʻawaʻawa, eh? Oh, yeah. ʻAe, ʻae, ʻae. Hele koke ʻawaʻawa. ʻAwaʻawa. I ko ʻoukou wā ʻōpio, ʻaʻole loaʻa ka pahu hau ma Kahakuloa, ʻeā? ʻIke. Pehea ʻoe mālama ai? Aloha wau. Kona maka uluhua, aloha wau kou maka. ʻAʻole mākou maopopo i kēlā mea. A he pahu hau, no laila. ʻAʻole maopopo i kēlā ʻano mea male wau i kāne 14. A pehea mālama i ka mea, nā mea āu e loaʻa ai? A ʻo ia hoʻi kaʻu ʻoloko nei iā ʻoukou, ka lāʻi. Oh, wahī ʻoukou kēlā, inā mālama ʻoe, aha. Mālama. ʻO ia ka pahu hau no ka ʻopihi, no ka mea e lawe ai i Wailuku. Right. Oh, maikaʻi. A mau nō ka maikaʻi, hiki ke wahī. Mau nō ka maikaʻi, ka lāʻi. ʻAʻole hele a mehana. A halihali ʻia i Wailuku, kūʻai ai. Hoihoi, maikaʻi. Oh, okay. All right, boy. No, ʻaʻole loaʻa ka uila ma Kahakuloa, ʻeā? Oh, don't they know? ʻAe. Kukui he pō. ʻO ia kēlā mea me ka ʻaila. Loʻo me nei ka kukui. Loaʻa, loaʻa ka uila already. Oh, kēia, ʻeā. I ko mākou manawa, na le kukui hele pō. Hāʻule ʻoe i ka pala ia kou kuleana ia. ʻAuē. Kou kuleana nō. Ua, oh. You gotta hele to by the by the Kapalaloʻi. ʻEā. ʻAʻole alanui. ʻEā. O hele mālie. Hele kuku ia hale, i hale aku, i hale aku. E halihali ʻoe kau kukui. A nāu e mālama. ʻOe kau kukui te aulima. Me ʻole ʻoe hoʻomaopopo i kau ʻano kūpio kau kou kuleana ia. Waiho mehameha ʻoe i ka pō. A, na wai mālama kēlā mau kukui? Na ʻoukou? Na mākou nō mālama. Na kamaliʻi? Mālama. Pono ʻoe e hoʻomaʻemaʻe pū Hoʻomaʻemaʻe mau ke aniani o ka kukui, oh boy, nā ʻoe transparent. ʻAe, ʻae, mamake ʻoe i ka mea maʻemaʻe maikaʻi. Ka, si maʻamaʻama, you know. ʻAe. Otherwise, Pihi ka paʻu. Yeah. A mōlehulehu paha ka ʻike. Yeah. Oh, hard life. But still, me no complain. ʻAe, ʻae. ʻAe. No complain. He ola nō ia, ʻeā? Yeah. Never complain. A pehea, ʻaʻole paha ʻoe i haʻalele iā Kahakuloa a hiki kou male ʻana, a i ʻole, ua hele kipa ʻoe iā Wailuku, ua hele kahi manawa i Lahaina paha, i ʻō i ʻaneʻi a hoʻi mai, no laila, ua ʻike. He hele nō wau i Wailuku e mākaʻikaʻi, you know, nā, nā. No laila, ua ʻike ʻoe kahi manawa ke ʻano o ke kaona, he aha kou manaʻo, kou hele mua ʻana i Wailuku a ʻike ʻoe He ʻāina nui ka uila. Nui nā kaʻa. ʻAʻole wau mamake noho kēia ʻano wahi. A he kaona nui ʻo Wailuku i ia manawa. Liʻiliʻi. I ia manawa, liʻiliʻi. Ka poʻe ʻaʻole, ʻaʻole launa mai me ʻoe. ʻAʻole ʻolomei moni paha, pehea ʻoe paha, malihini, ʻaʻole waleʻau. ʻOkoʻa. Inā aia ʻoe i kuaʻāina, he ʻokoʻa nō. ʻOkoʻa. Ua mālama ʻoukou i ka poʻe kāʻalo i ko ʻoukou wahi inā hele mai kahi malihini? Oh, hele mai ka poʻe malihini mākou kī ʻia lākou mai, mai. Hānai. Hānai. ʻO ia. Hea aku ʻoukou iā lākou ma ke alanui? ʻO ia kahi mea lohe ʻia, hea aku e, hea kahi. ʻIke aku iā lākou ma ka alanui, see, poʻe malihini kēia e. ʻAe. A ʻike aku nō ʻoe, mahana lākou, lākou ʻaʻole hele mai i koʻu hale, but ʻo ʻoe ka mea hele aku, mai, mai. ʻO ia kā ʻoukou ʻōlelo. Nui ko lākou mahalo. ʻAe. No ka mea, ʻāina mamao kēia, ʻeā? Yeah. You know, hānai mākou, koʻu māmā ʻōlelo iā mākou e hele kiʻi puaʻa. Puaʻa. Hoʻokahi. Kālua. Hoʻokahi kapuaʻi a ʻelua puaʻa liʻiliʻi, puaʻa pēpē. Hele, hele, kālua. Hānai kēia poʻe malihini. ʻO ia. And kēlā poʻe malihini, oh, no Wailuku nō. ʻO ia. ʻAʻole big shot of Wailuku. ʻAwe, a mākaʻikaʻi wale nō ma Kahakuloa. Mm. Ah. Kokoke vote time, ʻeā. Vote, vote. Oh, oh, ke, oh, ʻae, kēlā manawa koho paloka. ʻAe, koho paloka. ʻImi lākou i ka paloka. ʻOe, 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 ʻoe. A make lākou kekahi ka from the little. Hele. Oh, no ka mea, he helu nō ʻoe, ʻeā, inā koho ʻoe. Ma, mākou, mākou hele kiʻi hānai. ʻO ia. A nui ko lākou mahalo i koʻu māmā. Na ʻo wai ka inoa o kou makuahine? Rebecca Kaʻiminaʻauao Kamaliʻi Lamlami. ʻO ia. Kēia kamaliʻi, loʻihi aku nō kēia inoa wale. ʻOki ʻia. ʻAʻole maopopo. ʻAʻole maopopo. Kahi nīnau, ua, ua pili kekahi o kou ʻohana i ka hula? Ua aʻo kekahi o kou ʻohana i ka hula, ka ʻōlapa? Kuʻu māmā! He ʻōlapa ʻo ia, ua hula ʻo ia. Oh, and pehea ʻo ia i aʻo ai i ka hula? I kona wā ʻōpio? Or? Kona wā, kona wā wahine, wahine uʻi. Wau ʻōlelo iā ia, E, kohu mea hele, hula kēlā ʻano hula. Kēlā ʻano hula, ʻo ia ʻōlelo kapu, kapu, ʻaʻole hiki. ʻO ia ke ʻano o ke au. Ke, ko lākou au. Yeah. ʻAʻole hiki, ne, ne ʻoe hele kiʻi kēlā ʻano hula, A nānā mai ke kumu hula iā ʻoe, hoʻomaka ʻoe e hula, ʻōlelo maila, Wōki! ʻO ia. Wōki ʻoe, haumia ʻoe. Ma muli o kēlā ʻano. Haumia ʻoe. Ma muli o ke ʻano o ke au kākou. Pau, ʻaʻole lā, ʻaʻole ʻo ia aʻo iā ʻoe. Haumia ʻoe, hele ʻoe. Ua aʻo. Pehea lākou i maopopo ai haumia ʻoe? Yeah, ʻaʻole mamake. No ka mea, he mea kahiko kēlā ʻano. No nā akua kahiko, no kēlā ʻano. Kēlā ko lākou manawa. Ua aʻo anei kou makuahine iā ʻoukou, kāna poʻe kamaliʻi? ʻAʻole. Hōʻole wau iā ia. ʻO ka nei, Mama, ʻaʻole. ʻAʻole wau mamake ʻoe aʻo i kou poʻe moʻopuna, kou poʻe moʻopuna wahine. ʻO ia, ua mākaukau ʻo ia. A me kāu poʻe kaikamahine, ʻaʻole ʻo ia i aʻo mai iā lākou puni ma. So, ʻae nō ʻo ia. Ua maopopo iā ia. Yeah. ʻAʻole ʻo ia, ʻaʻole wau mamake aʻo ʻo ia i nā poʻe moʻopuna, kuʻu poʻe moʻopuna wahine. Ua maopopo anei iā ʻoe ka ke kumu hula o kou makuahine? ʻO wai kāna kumu hula? ʻAʻole wau maopopo i hea lā wau i ia manawa. He wahi nīnau wale nō. ʻO mea hoihoi kekahi. Ke nīnau mai nei ʻoe i ke nīnau. ʻAʻole wau maopopo. ʻAʻole nō wau nīnau i koʻu māmā. ʻAe. Koʻu māmā kēlā ʻano ʻaʻole hoʻonui i ka walaʻau. ʻO ia. And ʻaʻole ʻo ia makemake ʻohi, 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 ʻohiʻohi, ʻohiʻohi. Yeah, ʻae, ʻae, ʻae. ʻAʻole mamake. Kūʻē ʻo ia kēlā manaʻo. Yeah, kūʻē ʻo ia i kēlā ʻano. Hoʻokahi nō mea āna ʻaʻole kūʻē, ʻōlelo mai ʻoe, he pono, he pono ʻole. ʻO ia kāna nīnau. Hewa, hewa ʻole, pau. ʻO ia kāna nīnau iā ʻoukou, a pono ʻoe koho. ʻAe, ua aʻo maikaʻi ʻo ia iā ʻoe. Ia, a ulu ʻoe a wahine uʻi a male a lilo aku, a hele aku i Oʻahu. A hele mai i Oʻahu, eia kākou. ʻAe. Poina. Aia kuʻu noʻonoʻo ma Kahakuloa. Kala mai. He poina ʻoe i kēlā noʻonoʻo ma kēlā ʻāina. Kēlā ʻāina ʻowawa liʻiliʻi. ʻAe. Kā kuʻu hele ʻana i laila, ua manaʻo au he ʻāina nui. Kuʻu ʻike mua ʻana, a, a, ʻo kāu ʻōlelo mai nei iaʻu, oh, he ʻāina liʻiliʻi kēlā, manaʻo au, oh. He ʻowawa. Ua pūʻiwa wau ka nui me ka nani o kēlā ʻāina. Ia, iaʻu. He ʻowawa kēlā, liʻiliʻi. Nui ʻino. Kahi au i noho ai. Yeah, ʻaʻole kēlā he ʻāina, ʻāina palālā. Kēlā he ʻowawa. Yeah. Loa mākou i loko o kēia ʻowawa. Mm. A ua noho ʻoukou a kupa Pono a. ʻoukou piʻi, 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 loaʻa ka piʻina e. E hele i uka. Ua, no ka puka ʻana aku, no ke hele ʻana i kahi ʻē, pono ʻoukou pinana i ka pali, a i ʻole he alanui ko, ko A loaʻa kahakai. alanui, loaʻa alanui, so kaulana kēia hīmeni ʻohuʻohu, Kahukini i ka pua lehua. Ma laila mākou e hele ai. Hele wāwae. Kahukini. Ia hele wāwae a hele, ia hele, hele Waiheʻe. ʻO Kahukini, he aha ʻo Kahukini? Yeah. Kahukini he, he puʻu kēlā, he kualapa? Lohe ʻoe i kēlā hīmeni, hīmeni mau ʻia. ʻOhuʻohu ʻo Kahaku i ka pua lehua. ʻAe. E, aia kēlā inoa ʻo Kahukini. No kēlā inoa. Ah, ʻo ia. Nui ka hoihoi. ʻAe. Inā ʻaʻole mākou nīele iā ʻoe kēia mau nīnau, ʻaʻole ʻoe hōʻike mai i ka nani o kēia akamai, ka nani o kēia ʻike. He A wae wau, noʻonoʻo, pehea lā ʻoe makemake ai iaʻu nīnau mai ʻana o kēia ʻāina? It is only a valley. Loaʻa ka mea ka ʻike me ka waiwai ma laila. ʻAʻole nui nā ʻoawa e like me Kahakuloa. ʻAʻole nui loa. ʻAno kākaʻikahi kēlā ʻano wahi. E, kākaʻikahi. ʻAe, e like me ʻoe. Like me ʻoe, ʻano kākaʻikahi kēia poʻe kamaʻāina loa, ulu a nui ma kahi hoʻokahi. ʻAe, nui nā poʻe kahiko e kēia manawa. I kēia mau lā, hānai ʻia nā keiki a neʻe mau ka ʻohana mai kahi wahi a kahi wahi. ʻAʻole neʻe, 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 neʻe. ʻAʻole lākou noho a kupa ma kahi wahi a kamaʻāina loa i nā ʻano o kēlā wahi. Noho ʻana. ʻO ia ka waiwai o ka poʻe noho kupa. E ʻo ia ke ʻano o ka poʻe o ke au i hala, noho paʻa ma kahi hoʻokahi. ʻAe, pololei kēlā. So, ma laila ka waiwai kekahi. He hale pule ko kēlā ʻāina, kēlā ʻoawa? ʻElua. Ma ko ʻoukou wahi, ma ko ʻoukou wā i noho ai ma laila? Hoʻokahi hale pule Kalawina, hoʻokahi hale pule Kakolika. A ʻo ʻoukou, hele i ka hale pule hea? Hele, hele, hele like. ʻO nā wahi ʻelua. ʻŌlelo wau i kuʻu māmā, kuʻu māmā, Kalawina ʻo ia. Kalawika, Kakolika. A wau ʻōlelo, a māmā, a māmā ka hele ma o. A, hele, hele. ʻAʻole ʻo ia kaomi iā ʻoukou. ʻAʻole, ʻaʻole, ʻaʻole. ʻO ia kuʻu mea i mau ai ka weleʻau Hawaiʻi, hele wau i ka hale pule Kalawina mākou weleʻau Hawaiʻi wale nō. ʻO ia? A ma, ma ka hale pule Katolika, ua, ua. Ka, ka hale pule Kakolika, ka kahuna pule pule lele Kakolika, ʻaʻole mākou maopopo. ʻO kēlā ʻōlelo Lakina paha. ʻAʻole lākou pule wale nō lākou i kā lākou ʻano pule a Loma. ʻAʻole mākou maopopo he aha lā kāna pule nei. So, ʻo ia ke kumu hele ai kēlā hale pule ʻōlelo Hawaiʻi. Yeah, but kēia manawa lākou maikaʻi hoʻokahi ka pule like ʻana. ʻAe, ʻae. Hoʻokahi pule like ʻana ka, ka, si, kuʻu mea e makemake loa ai i kēia i ka hale pule Kalawina. Aʻo ʻo Iesū i kāna poʻe haumāna ke pule. ʻAe. Ka pule a, a ka Haku. A ka Haku, ʻae. ʻAe. So, ka Kakolika, ʻaʻole, ma kēia manawa lākou, you know. Hoʻohana, pule lākou ma kēlā ʻano, ʻae. Kahi manawa lākou kiʻi Paipala, ma mua ʻaʻole. Yeah. Ka, kā lākou puke wale nō. ʻAe, ʻae. But kēia Paipala. A, ke pili mai nei nā ʻano. Oh, ʻae. Yeah. He waiwai ko laila. ʻAe. Hala koke kēia hola. Kuhi mai ʻo ko kākou hoa ʻo Robin. ʻElima wale nō minuke koe a pau Oh, kēia maikaʻi. hola. Pehea lā, hala koke kēia. Lōʻihi wale kā kākou walaʻau ʻana. Wā, maikaʻi. Yeah. Ua ʻemo ʻole, ua ʻemo ʻole a pau kēia hola nana. Akā, mea. Mahalo. Mahalo iā ʻoe. ʻAʻole. Mahalo i ke Akua. Oh, ʻae. O mahalo hoʻi. ʻO ia ka mua. ʻAe. ʻO wau, he wahi, just a sinful sinner. ʻAue. ʻO ia nō. Ua he moʻolelo ʻokoʻa paha kēlā. Pono e kono hou iā ʻoe e hele hou mai. He mau moʻolelo i koe. He aha, he aha hou aku kēia poʻe moʻolelo? Ka mea hū wale ma ka manaʻo. Nui ka mea hoihoi. Aia nō a Pūkea. He aha? He aha? He aha kou manaʻo e Mama? ʻAʻole. ʻAe mea. Akā, yeah, he hoʻonanea ke kamaʻilio pū ʻana me ʻoe. ʻO kou minoʻaka, ʻo kāu mau ʻano e ʻōlelo ai kāu mau mea. Nanea wale. You know why I feel out of place? No ke aha? He aha ka mea e he aha lā? Kou lāhui, ʻaʻole no mākou. ʻIke nō. Pūʻiwa paha. Kona launa mua ʻana me aʻu. Pa kona pu, kona puʻuwai, a no kākou. Hoʻomanaʻo wau i kou ʻAʻole hele ʻana. pololo i kēlā. ʻAe. He, he mea ʻano he aha lā? Hoʻo, he aha kēlā? Hoʻo noho pono ʻole ka ʻuhane ke nānā mai. ʻIke ʻo ia ke Huikala mai, huikala mai iaʻu. ʻAʻohe hewa, ʻaʻohe huikala. Huikala mai. Yeah. Na ke Akua nō i hana. ʻAe. Na ke Akua nō mākou i hana. ʻO ia hoʻi. ʻAʻole kākou hoʻokoʻa i mua o kona maka. Mai. Hoʻokahi kākou. Hoʻokahi nō. ʻAe. So, A. so ʻohana kākou. ʻAe. Poʻe ʻohana. ʻOhana kākou. Poʻe keiki kākou na ke Akua. ʻAe. Mahalo. He manaʻo maikaʻi kēlā. A ʻo kēia ka hopena o ka hola. Ua hiki aku i ka hope loa o kēia hola. No laila, ʻo, ʻo kēlā paha kahi manaʻo maikaʻi e waiho ai me ka poʻe hoʻolohe. ʻAe. He ʻano ʻē kekahi o kākou. ʻAe. A like nō ma ka maka o ke Akua. Mahalo hou iā ʻoe. Ke Akua, kākou a pau nona. Ia, mahalo. ʻAe, mahalo. ʻO loloka nei wau iā ʻoe, mahalo kākou i ke Akua. ʻAe. Mahalo hoʻi. ʻO ia ka mua ma mua nā mea a pau. A me kēlā manaʻo, ʻike kākou, ʻo, ʻo, hoʻolaha kākou i kēia pule aʻe me ka mahalo nui. Eia lā, a e hoʻi hou mai ana ʻoe i kekahi lā. ʻAe, ʻaina iā ʻoe. A, okay, inā aia iaʻu, e hoʻi ana nō. Mahalo nō, aloha. Aloha.